Dyma Sarah. Fferyllydd yw hi sydd yn gweithio fel rhan o'r tîm gofal iechyd yn uned arennol ysbyty Treforys yn Abertawe. Yn yr uned, mae'r tîm yn gofalu am gleifion sydd yn dioddef o glefyd arennol, cleifion sydd angen dialysis, a chleifion sydd wedi derbyn trawsblaniad. Er mwyn I Sarah a gweddill y tîm edrych ar ôl eu cleifion, mae'n hanfodol eu bod nhw'n deall sut mae'r arennau'n gweithio. Mae'r arennau tua 110 cm o hyd, sef maint dwrn. Maen nhw wedi lleoli naill ochr i'r asgwrn cefn dan yr asennau isaf. Mae'r arennau yn rhan o'r system ysgarthu gyda'r swyddogaethau canlynol. Ysgarthu neu gwaredu wria a chynhyrchion gwastraff o'r gwaed, rheoleiddio lefelau hylwynau'r gwaed, a rheoleiddio cynnwys dŵr y gwaed. Mae'r gwaed yn llifo o'r galon trwy reota ac yn cyrraedd yr arennau trwy rhydweli arennol. Mae'r gwaed sydd wedi'i hidlo yn gadael yr arennau trwy'r gwythiennau arennol ac yn dychwelyd i'r galon drwy'r fina cafa. Mae wrin sydd yn cynnwys cynhyrchion gwastraff a hidlwyd o'r gwaed yn teithio o'r arennau i'r bledren trwy'r urita, lle ystoriwyd tan iddo adael y corff drwy'r urethra wrth I ni fynd i'r tŷ bach. Hmm.